Omujumbe w'ebunge ya North Mugirango Muntikecho Nyamoko ritukuria lero niganyare kobaga kumochia county ya Nyamira no borai bwaye kubamano kubwatakana amono kurubekana kwanyara kwakwanekwa negatia bakori mirimo ime county yuo abwekwe murunganiria ogotakanwa kwemeshara yabo Musike Nyamoko nigakwana yuo chingaki alenko igora mirobuli yokana chipasari ime bunge yu ya North Mugirango atanya kabaga kubwatoka pasari ya chiringi milioni 30 neyamo bunagotomanya mulikito Fatigada Gesemba Ebunge ya North Mugirango eyue kuragwa n'umuchumbe Musike Nyamoko nigorero babwatoka chipasari chiringi milioni 30 neyemo echo chigo chia kubakonya borokiwa abo bagosoma ase secondary ochakira ekirasi kiria kya form 2 form 3 na boigo form 4 zile bursaries tumetoa katika siku ya leo is 31 million. That's for form 2s, form 3s and form 4s. We'll be issuing other bursaries for those students who are in universities and tertiary institutions at a later date. We are still processing that and we'll be able to issue the money. So Omoyega oyoiga nigo korekana ase kinyoro kya riachieri ekyo kegotoka se wodi ya Ekerenyo county ya Nyamira abwaso mubunge oyoiga boigo akwanira okorobekana okwo wakorekana emambya ya rero kurwase abakori emiremo ase bunge ye county ya Nyamira wikase amaga cha manene yekigambiro kya Nyamira bakwemurunganiria ogotakanwa kwemishara yabo asige kabono vijana ambao wanafanya kazi katika county assembly nkwanda manabara ase town ya Nyamira ikigambanya wakanwa mushahara from last year October. One of them I think kwane ikiagera there is a problem nende karo kwane gori problem ya abande bakoira na yotubate interest na mangana akoreka na Nyamira wanongo chikwana igo nalibo igubobe abantu bakorusobo nalibo nende bande baigubobe abantu badere no mugabana nkoligie na kwana nkoligie no mugabana Omubunge oyoiga aira chingakecho ase ogokwanira obotutukanu obwo borimeye county ya Nyamira anena ase kerogo kyo speaker na goteba no bosoku obwo ogendrete kwenekwa Nyamira na ase chisegi echo batibererete no kogenderera kubatantania abanyamira erio baikiranie obokrumi ase nchira yobororo tubwate Nyamira chi speaker ibere megoro kunyabaro ende goro kweno kokero eli okero ya jete kagole mes nenge ndugere ba gutale na kero kero ba koenda bakaenda bakaligio mote bakabaje nere ba wetana na guchuma gwagwa muiso nde nyansio ngo baenge. You know, it's so primitive ekero mo koligere libindu byo korekana Nyamira na unajua the intention is just to cause confusion. And then in the process abantu bebechiba syabande obosoku nendo obosoku banene akyonya ndiri mwanja kanga mwarusi abantu bali bonspioro Ingana eyeiga yechisegi Nyamira nigo boigo yagikerigwa no mwana siasa Edward Machuki chigendrete Nyamira omorembo borete abafanyikazi bari korobekana rero nisengeje meshara niye kora tusengeje n'abarai baitu bari kwisaranzamo bari zone pamoja egera tunyana twatokora chishukitige nare kwapiri kujaso mugama na bosi a make sure nere bonde bosi ya Nyamira arangiria baskaba isaranzana bara arambura magana yi ores bono no intuna bana inchinga katokasi Nese moyende ni umubunge oyo aira chingakecho na kubwatoka okoboria ochase abuba ikirenga kiyo kubwate kebande okorabo okoba asebono nige serikali enene ya bwatoka okoraria kuna nigo ebibande bikubwatwa na kubwatukwa busa igo mwana onde bwesi oikire miaka yokonyole kebande bona wente ko enda apply elinda egwe kebande ne kebande kikiyatpate weteke go soka after 10 days ngigo etani 10 days ndigwanena baskaminto elinde mumanyene kebande gentonkiyo mukenyo ndibwe siara akoronya tebwate kebande
Hinko reporter Gatembe kurwa sekinyure keiga kiarie chieri ekyo kegotoka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jefferson Isemba.